Hello, good morning. Lam sagot ini ni blog ko. Ke ang tabu kai to phone jarani mai song kai tong mane. Ke orang kai to ang mosteng khai na nai tong ko. Ke ta mosteng khai na nai hin male. Orang ke to ko ta tam hen abno khunjro fui ke khunjro pi mosteng khai nai. Ke mosok ko thang bai no mosteng khai res nai mosok ko thirok mang na ang bisir ba ke mosteng saw ke tini ke khunjro pi mosteng khai na ba ke mosok ko thang bai no rekha mosok ko thang so gi pai yoi. Ke rok sab sab zakha khunjro pi mosteng ke ang to mase ku sab jar jagya ku khlai buse ku kheti ni no fula khlai sana nai tongo ke buino bo khnama ba chawo rok ni ke ang to ang wa suka khlai chai ne no nei ke yang moi ngona nai tongka ke kaham kaham tongka dai de ko khunjro pi abo ke ama kai mani ta ang sin bari to ko ke amon ron ang sal se thang ge phun kana chini khunjro pi bari rok hingkai abin porin ke te kaisa abo ke abno last nei abno hino thapung buslei ke thapung buslei bazak klai re nai ke yang wati bo phai to phataro to wati pe wate ni to kisa saltung man se tisa haino hai wati phai jaw khata tabu ke ang ani seri ni bagai kaisa tok tina kha hati kaisa ke ko alu na khata ka ke tok tini soup khlai bono sar nai ke no try khlai tongo ke net to nai mane youtube on nai ke ang bono khlai sar na nai mani ta ke ar to nu ko seri ro kam ke no sawo ke saimean ani seri sa de sana sai hani bagai tabu ang bo khlai na nai to mani pang ani phungni ja shona na mani shongai pai ke tabu ke ang ani seri no tok tini soup khlai sarna nai tongo nge alu bo rai pekha alu tui sanu rakha nge te tok tino bo ang tike jotno khai pekha nge ko rishun kaini ri nai ke background no wati faijak to haini bagai voice over family jago wati khorang toka kisa disturb kha nge mo ko rishun bo rai pekha am porike kari chicken sawa tabok ang box sai ri nai ke tono robo khlai ser nama khlai sari man khang ke sari di kang tini khlai sar ma nai tongo nge karai ran khang ke ang thok sari khang ka thok de jago baksa gi ya ke butter amrok puri lai ta ke an kun phan skorin ke thok ki sari rikha nge thok tung khang ka ri sun ri rikha gari sun ka kisa bahai rok bahai motom mani ba kita gari sun ro be khang ka no biko ang jeta alu rimani amo chicken chicken raja patla patla khai ke amno bo rui de khata hi amo jika kai ulo tui rok rinai ang tabu ke phungni mai be thong ke pai yeui ke chare no pisa u ko tok te ni tu khai chat ne hoi khai mani tang ka chat ka la ya tin la pula khai tong ko ke bo da sa ni mani ba abini porin kat ikon alu kisa baza khaimani no kholobi dikata kholobi ton ka ke daktin moji wang ke moji ka moni tongka ke mutari bai obuno supe gi tongo ke amte khai ka hangkai daktin no graving thango tang ke haini bakai supe ka ulong kang ka tuilu khang ka tuilu mani porin ke obo tabuk kutu nai ke kutu bai ka hangkai jeta tok tei ang khlai toni mani no ke obno ri nai ta ke no mo tok tei se bangai thangka ke ani cherai chabaliata ke hani bakai lo next time ka ke tok tei tuisa ribaliang ka tok tei kisar mani kebang man ung thangka ngai nai de ko nai thok ngai tongkha hingke apni pore hingkai te kisa grave nani bakai awan guri ri khatai ko awan guri ni jagao awan guri kri hingke moida phano ri mano amo gravy nani bagai ta hingke phung jarao kaisa kete sarik jarao kaisa ma ke khlai jari mano hingke to ani cherona jari mani saka motamoti asa kabang ta jaliata tamni ke bo first time blai pun thongmale thok sakha bo ke jeng okra rok phano sai mano moi je sorir sarang yang tongmani jora rok ta hingke thogo somrok rui khaijak ekdom taste tong tak kaham ingka moso bori manu to ingka moso ang riliata hai pun nai nai thok tong ka mon bai manile tabu khai di por jorai ingke wati bo thak ka ba kuno siari hai kalai tongo ke pukriti bang suka ke tebo wati thak ya wi phai kang kai prati ko plung ingke se kesar thambai nei ingke yang gong ke nai di bosiro kari tong kata a mano to masamak ni mano ta hingke tabu khai to thang pikang ani se bo thui tong mani bangke aino wati bo thak ba jaga kisa guru ke nai tong mani ke tiro kuplung pekha te bosibo kari tong ko to ani logini hingke
kaini kai thammankha ge bote bo mada mana hone bo nai tongo ge tabuk nogan tia habui kisa samung numung rok jugali salayo grana bui hai thai su bagan rogo bo thang bere maya bangka ge paro no phal phaine tongo thangke abono mangno sung pai rok sai tonglayo ge keju 100 taka roi paisa mani inge nai ani serai bisake mirik mani ge ke tini ni blog ko kendra ma ani serai mirik mani bo tam khai tong bai ke theng amono tini no bang share khlai mani ta ge jutani rek rok nai di joto no khurok bai hai inge tongo ge get bo bere birok marwata ke abono nai dikhi ko tabu khai biang thang ka hin male yang ang mani hu mani ta no ganti kinaro ka tap tap zakla ni botol ka se chikin samane bothang ge tongyo kha tui bai mang alna besrogo habo engti nokhora habo engti tongota engke no serele bom haike mirik ano gisse comment khai sari ani serele mirik mani thik tongya kusu kawo te manrok ti khlayo amo haita e kona yang pese bopar na nai tong jao ka ke bokrok rok sabya ngzaki tongkata atege bhakan ba try khai tong hat nani bage nai lai ko ke sarik jora sanjada na horde na hornang kha namse sini yang phaimani la sini room ma phainani phaimali sibuk se mane ama togui buthari ri khatoma sibu bujani siniya hinge adi ani serta maka tv saka ose table saka o kasa oi amtro ngai tongata dum naima to ko bon mukol mu flik yakari geta ke bothu kata ke boni mani ro oro toni ri bekha bono ke tab no na funo ko tangata e ko bon kai sab la tong mani oron light ro be yan sika ke tu bekha hen ke tabu khorni koite bai ju tong 11 ke tin block oro na pai kra khato bye